territory. Et même dans les contrôles, là, quand vous faites les contrôles et les papes, oui. Alors, c'est une vraie question en Angleterre, écoutez. Pour la seconde période de cette Angleterre-Algérie, pour l'instant, il faut bien dire, nous a laissé sur notre faim. C'est le premier match. Voilà, monsieur Dame, on arrive à la fin. J'ai mis ces dernières vidéos, ces compiles qui on voit par rapport à des images insolites, les hachbounis, comme le visage de Ronnie, dégoûté, dépité, par Bokera, Karahlo, le ballon, Massaf Charaho, et l'image de cette femme algérienne. Personnellement, je me sens représenté en elle. Elle a un habit traditionnel bien de chez nous, algérien pour ne pas dire algérois. Là, machallah, Algérie, Jazaïr et tout, moi je me sens représenté dans cette femme. Mais l'Arabie, لا أظن كي يشوفها يقول بربرية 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 هاك شتو بلا ما نزيد لكم الفيلم هذاك والسيخونة يقول لك نمثل العرب. بون افون دو revenir على السوجي هذا لا dernière image اللي عجبتني بزاف بزاف سي لو بتي هذاك anglais. En plus il était vraiment cute. قاعد في شوالبو هكذا يغص في شوالبو comme on dit aussi. Mais c'est normal, il a vu des grands joueurs, il a vu un bon match, surtout les Algériens, ils ont impressionné le Haq, qui bout de bouse et tout ça, le Haq, rien des techniques, ils étaient là. J'espère contre les États-Unis vont faire le même match, j'espère qu'ils vont gagner. Et par rapport à la tactique dans le Quintera, s'il peut se permettre, c'est lui qui voit les choses comme ça, et j'engage que moi-même, faire de la tactique, mais je dis ce que je pense. Moi je garde la même. Parce qu'on peut pas نحطو زياني في البون مكاش هادي مكاش منها سينو عطا لي حياه تخلط لوفنسيف ونتايا سافا با نو نقارديو لو ميم ايكيب تيب وشنو زياني كوتي دروا اكس كي يدخل لاكس بودبوز يولي على لاغوش et quand Boudbouz il rentre dans l'axe Ziani يولي على droite, c'est-à-dire il faut qu'il se partage. Ziani il peut pas tout faire, Ziani peut pas tout faire. سعدان ما تدخلش روحك، حط روحك في التوش وتعلم عليهم هذا. وكي لي دو لاتيرو كسوا غوش ولا دروات كي يطلعوا جوغ ستيل واحد او بيان نادر بالحاج او بيان كادير كي يطلعوا دبوز وزياني il faut qu'il rentre dans pour ramener le surnombre dans l'attaque. يولو ثلاثة مع متمور et il donne des solutions aux porteurs de balle. هكذا ان بيروتري ولا دو تخوا باس بوم كاين لا سوليسيون قدام يعطيها موتمور يخبطها زياني اي فيس فيرسا لا ولا ما ماركيناش 3-4 الكانتيرا ما يعرف والو فريمون تاع الصح ما يعرف والو الفوت مي فريمون يكون غيان او فوت باسكو صح انا ما نعرفش شويه كوميم بتي شويه فوالا اي جاسبر اللي ربحوا ما يصلاش عليه. بون نعاودو على سعدان اللي يمثل العرب يمثل لي في العرب اش بيك هكذا تسون با الجيريان باش تمثل العرب تسون با مغربان باش تمثل العرب تسون با افريكان باش تمثل العرب كيف انا نمثل العنصر ولا نمثل l'ensemble je représente un élément ou bien je représente tout l'ensemble شنو هذا je sais pas que l'arabe fait partie ou l'arabe c'est un élément qui fait partie de l'ensemble الا وهو الامه الاسلاميه اخويا نمثل المسلمين هكذا تتوش تمثل التشيتشان تمثل البوسنية تمثل الإيرانيين تمثل الترك تمثل فريق المسلمين تمثل أمريكا الجنوبية والشمالية وكل هاد الناس لي زوكسيزونتو كي سون ميزولمون تمثل كاع هاد الناس لا نمثل العرب تمثل العار ايوا العار هادوك الناس جاي يجيب لهم غير العار الله يحفظو ويستر والعار الاخراني فلسطين تشهد عليهم وزيد غير كيما ايزون اوتوريزي سمعوا مليح ايزون اوتوريزي l'armée de l'air israélienne d'utiliser l'espace aérien saoudien, l'espace aérien arabe pour bombarder ou en cas de conflit, de guerre avec l'Iran, ils peuvent utiliser l'espace aérien de l'Arabie saoudite. ماشي عار هدايا دوكا هاي انت تقول لي عرب بعرب ماشي عار هدايا ماشي عار عليهم وما كان حنا هادو يمثلوني انايا ولا انا نمثلهم لا يا اخي انا ضحيت مليون ونصهم هكذا حنا ما كاش جزائري اللي ما عندوش فاميلتو استشهد ما عندوش فاميلتو مجاهد بالكوارت ولا بلا كوارت انا ما يمثلونيش هاد الناس هادوما وما نجوش نمثل هاد الناس لا يلا محمد رسول الله ما عنديش علاقه معاهم انا قايدي
حنا اوني بور لانديبوندونس دي بالستين، حنا اوني اونتي اوبريسور. هذا مهما كانت صفتو، هادو خونة، خانوا الامه يا ناس، خانوا الامه. خلاص يفيني، بان العار عليهم. ربي يفضح فيهم كل يوم، كل يوم، كل يوم يفضح فيهم. يا سي بون، خلونا من العروبه والعربيه نمثل نفسي. انا قبل كل شيء جزائري، مهما كان لوريجين اثنيك ديالي. ايضا نهضر بصفه انا جزائري. كي نولوا في الاصل والفصل، وي انا قبايلي مزفون، هذاك شاوي من باتنا، هذاك ترقي من الصحراء، ومزابي والشلحي وفيس فيرسا. مي اوني توس لا، ها، soudés, réunis, unis pour former un seul peuple. Alors هو البوبل الجيريان. وانت متحبس علاش الفوضى والبلبله، اللي يجيني من المشرق يدير لي بومبا، اللي يجيني من الاوكسيدون يدير لي بومبا، وانا نضرب مع خويا الحقاني، مع خويا الشقيق. علاش؟ جوسكا كون خصنا نفيقوا ونحلوا عينينا. Bon, j'aurais là sincèrement, j'ai pas envie d'entrer dans cette discussion parce que c'est un autre sujet. Là, je suis ici l'été, c'est Habl Melouk, le Khoukh, le Mishmash, c'est 82, c'est Saif, le Fiafi et tout et tout et tout, le Bahar, wesh نقول لك خو. Alors on va vivre avec cette coupe du monde. Le moment on est tous nostalgiques. انا ما نحبش المو هذايا، mais ça me rappelle mon enfance. La coupe du monde, chaque fois que j'ai la coupe du monde, ça me rappelle mon enfance. Bon, j'espère que l'équipe nationale va se qualifier. J'espère. Ou qui il a ça, il y a toujours un résultat. Ça, c'est sûr. Allez, welcome salam alaikum. Et à la prochaine, Inch'Allah. Ah, ciao. Ya الحبايب. Ciao, ciao.